Форма Николов, на негово место капитанът Самарджиев. Нова измена край Фени, на местото на Златко Върцовски, Атадуле Кнечевич. Измена край Торос. Влезе Караколев на местото на Димчевски. Дуели за Никола Караколев.
Zawody precyzją Dawid Sokołow. Sokołow. Zawody precyzyjne Karakolew. Biała pojemnik zapowiedni. Dawid Sokołow. Mój gnoj. Aplauzite za Batodula Klężyci, kapitana Celardzijew. Selachia wygra Flaik Ocowski. Ajde Zapad. Mój gnoj, Dawid Sokołow. To je pojemnik za Dimitar Karadžovski i Mito Pomnitov.
decyzję Kiril Mikołowski. Главный прецизен Димитър Караджевски. 7 поеми заедно. Златко Гоцевски! Drugie za Błąd Krakowski. 12 za nim. Ваши